Ki na gauna ni Winston Michael e mate, baleta na gauna na lako mai na cyclone, keda veitosoyaki tiko. Right back kina, maca i ke qai gunu yaqona i kea. Right back kina. Maca New Zealand, lako Australia. I vei, i vei? Maca New Zealand, lako Australia. Ai, dua ta, pap, re pap, sa dua na ka levu qori, maca New Zealand qai gunu yaqona i Australia. Keda vaya so na gauna. No, baleta na bui ni gone, the grandmother of the guy that gone to New Zealand to study, ko koya dau grog, na? Ko koya sa grog oti na nodratou vale, sa lako tale dua tale na vale, maca dua na vale, lako tale dua tale na house, na? Ko koya sa lako, lako tiko one week, ko koya sa sega wale ga gunu yaqona tiko nona village. Sa maca nona village, ko koya sa lako tale another village. Sa lako tale dua tale na village. Okay, sa, ko koya sa lako New Zealand, me sa lai study, na? Sa tiko vinaka o koya, qai sa wale ga dua na problem, sa gunu yaqona vakalialia. Sa qai vosa nona bubu, e. Makubuna, sa kerekere. Na gunu yaqona ko iko sa kitaka tiko Fiji, please just leave it here in Fiji. Don't take it with you to New Zealand, to Australia. Beka dua na time ko iko sa tiko Australia, sa gunu yaqona, sa maca na yaqona mai Australia, ko iko sa via lako New Zealand. Sa qai nona bubu, ko sa sega kila, when you go from Australia to New Zealand, you have to fly, eh? On the aeroplane. Ko koya nanuma de tautauvata ga na Samabula, na lako Australia, when you drinking grog in Nabua and then you go to Samabula. Ba, sega, e so na levu na talanoa vaqo tiko na koro, na. So dua na neitou lala mai na koro mai Navolau. Mai Ra, na. Mai sana ya, dua na boy junior dau va sara ga. Gunu yaqona tu na koro. Next day, sa gunu yaqona tu mai Malake. Kila vaya, ha. Ko na bogi ga ya, se macala yaco vata i Malake. Ha, re. Navolau, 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 Malake. Navolau, Malake. Malake, ha, Malake, Malake, ko sa tu tale mai na Mamanuca. A sa koya vata na vinaka vakalevu se bera koya lako. Qo ira vei na dedication qo lako vei ira na marama ni kua volivolitaki. Right, but kini bibi ratou na Tawake Bow Restaurant. Ana, ratou Susana vei. Qo dua na marama qo dau volitaki kakana tu na government building. Ko dau volitaki toa tu ga na. Baleta ke so na tamata sega ni kana bulumakau, so sega ni kana vuaka na. Me multi ethnic affairs o koya. Right, but kini ha. Ko e makitaka nona ka ni kakana. Na cava qo na D? D. Ha, vata kei na C. Oi. Ko e mark D, C, pen lolo, mark ga lako koto nona serve. Tavio. Oi, sa bola tiko na container i cake. Ha, i cake. Na time ko koya sa raica vaqo na container, ko koya sa kila qo na. Ha. D, C, cava sa tiko na. Tiko ga ko e lako, biuta sara ga dabe. Ni vasigalevu lako mai ira na tamata ira na civil servants. Vata kei na public servants, vata kei na public convenience era mai kana. Right, right, kini, ha? Era mai kana, era mai kana vaqo, au tarogi marama. Vaini, yadra, yadra, sir, $5 ga, $5. Oi, the pick up, ratou tomika vaqo na container, tara vaqo mai na basket. Sa bola tiko na D. Bola tiko na D, na C. O tiko vaqo, qori, dua na tamata, ei, awa, i kei na cava qo, Vaini, cava na, cava qo na D, vata kei na C. O, vaqo, sorry. Na D qo, qo na drumstick. Kila na drumstick, na chicken drumstick. Vata kei na tave io, yava ni toa. Sega ni yava ni toa, na saga ni toa na drumstick, a. Na yava ni toa qori na chicken feet, a. O tiko D, o D, na qori na drumstick. Oi, oi, okay, set. Mai, e cava na C? Na C, qo C, dua, qo, o qori na thighs. Thighs qori tale dua tale ka, na thighs, na T, na chicken thighs, re. O, vei, ko tale ga sega ni taroga rawa. Na C qori na chicken thighs. Sega ni mai thighs, na thighs. Na T, me dodo na ba. Ma, pa, pa, ma, ko sega ni. O, na chicken thigh, sa via bola na chicken thighs. THIGH. Sa via, ko qai dodonu me biuta na T, qai biuta na C. Qai taroga ko na ma ratou ya, me vaini e cava qo, qo thighs. Sega, e wrong spelling qori.